Унта каллех пухнӑ япаласем кӑна. Константин Васильевич Ивановсемпе ҫыхӑннӑ вӑл самоварӗ ҫеҫ. Ҫав вӑхӑтра виҫӗ ҫемьере самовар ҫеҫ пулнӑ ялта. Каллех ӗнтӗ вӑл пуян паллӑ пулнӑ пирки. Ӗлӗкхи кӗпе-йӗмсем, хӗрарӑм кӗписем хыҫалта илсе курма пултаратӑр. Арҫынпа хӗрарӑм кӗпине Вӑл вӑхӑтрисем ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтрисен ӗлӗкхисем ҫапла. Йӗрен ҫакӑнса тӑрать. Тӑла чӑлха. Ак ҫакӑнта хӗрӗнче тата йывӑҫран тунӑ савӑт-сапасем. Ивановсен ҫемйисем ӗҫпе ӗҫлесе ӗлӗк пуйнӑ. Вӗсем тыр-пул тытса хӑйсен хуралӗсем питӗ нумай пулнӑ. Ҫӗр ӗҫлесен те. Ҫӗр ӗҫӗнче те? Ҫӗр ӗҫӗнче. Суту-илӳпе ҫук? Суту-илӳ тӑвасшӑн пулнӑ та уҫман вӗсен лавккине хӑйсен. Ну да, ҫав Михӗте ҫемье пӗтӗмпех хӑйсен тесе калатчӗ Римма Мироновна. Хӑйсен ҫемйи ҫинчен, хӑйсен пуян пулнӑ тесе калатчӗ. Питӗ пуян шутланнӑ. Малалла пирӗн библиотека тепӗр здани вӑрҫанӑ ертсе пырать. Кунта каллех ӗлӗкхи япаласем, ҫӑпатасем, утюгсем, кӑшкарӗ, прехи ҫакӑнтах. Ак ҫакӑнта хӗрринче нумайӑшӗ та ҫӗнӗ япала вӑл тесе. Вӑл мӑкшӑсен аяла хӑйсене мӑнтӑркаҫ кӑтартас тесе ҫакни подъюбник вырӑнне тӑхӑннӑ япала. Каларӑм ӗнтӗ, пирӗн музея пинне тӑшӑр хӗрӗхмӗш ҫулта уҫнӑ. Пирӗн музее уҫаканӗ вӑл Петр Николаевич Кудряшов ак ҫак ҫын пулнӑ. Ҫак ҫын тӑрӑшнипе пирӗн музей уҫӑлнӑ. Хор ял ҫынниех пулин те вӑл? Пирӗн ялтан мар вӑл, Пишпӳлек тӑрӑхӗнчен вӑл. Малтан ҫавӑнта краеведени музейне уҫнӑ хыҫҫӑн нумай япаласем Константин Васильевич Ивановпа ҫыхӑннисене тупнӑ хыҫҫӑн ҫакӑнта вӑл пирӗн патра килсе хӑй музей уҫать. Ку ҫурчӗ малтанах пулнӑ пуль ӗнтӗ? Ку ҫурчӗ вӑл хӑй Петр Николаевич Кудряшов хӑйӗн валли ҫурт туса лартнӑ, ҫакӑнта пурӑннӑ вӑл ӗҫленӗ. Ҫак ҫумра, да? Ҫак, ҫак тӗлтех-ха. Ҫак тӗлӗнче вӗсен Константин Васильевич Ивановсен хӑйсен чул мунча ларнӑ тет. Ҫак вырӑнта. Ҫак вырӑнта. Ман стендсем ҫинче Константин Шупашкарти палӑксем. Тата Константин Васильевич Ивановпа хисепленсе тӑракан преми лауреачӗсене ҫак икӗ стендра курма пултаратӑр. Ак ҫак фотографисен вӑл ҫӗр ҫулта питӗ пысӑк уяв ирттернӗ ҫав вӑхӑтри сӑн ӳкерчӗксем. Федоров президент килсе кайнӑ саманта. Ҫак ҫӗр ҫулта эпӗ те пурӑнта, мана кам паллать? Канихвис парап. Тупать мана ҫында. Вот так кунта. Кам тупать мана? Эп тупам. Эс пӗлетӗн. Сен тупчӑр мана, тупайтрӑ. Вот ҫава, васымса вырӑнта. Фотографисем илсе ытрӑр, ҫав стендсем ҫинче аялта курма пултаратӑр. А ыттисем усӑ курман да тата пурччӗ. Асӑннӑ юпи пулсан силпи пӗтмӗ тесе ҫавӑнта. А, тепре. Асӑннӑ юпи. Теприне Усай музейӗнче та курӑмсем. Турсассӑн урӑх супкӑнать-ҫке. Диана мар. Диана, мӗнтернес видео ӳкерӗш кунта мӗнле сӑмах каларӑн Диана тесе? Мӗнтерӗм. Сӑмах каламас. Ун сӑмахсем каласмасть. Дым идет, ага. Ҫумӑр ҫумӑнта мӗнле паян мӗнле Эпир хазыр Яков Гаврилович Ухсай вилтӑпри ҫине каятпӑр. Ҫавӑнтан кӑларса килнӗ теҫҫӗ. Малалла пирӗн Соловьевка ял вӑл ак ҫакӑнта инҫеренех мар чукун ҫул иртет. Ҫавӑнта лерле чукун ҫул хӗрринелле кайсан тепӗр леш енче ҫавӑнтан кӑлара-кӑлара килнӗ тет. Хӑйӑртан вӗсен каса-каса ҫак мек тӑваткӑл тӑва-тӑва вӗсен тунӑ ҫурт. Чукун ҫул Челябинске каяканни? Таҫта та ҫитме пулать пулнӑ вӑл Ҫук, чукун ҫулпа. Ҫав направлени пуль. Ну, ҫав мекӗн так ҫакӑнтан тӳррен иртет. Самар, Самар, Ҫитсе пулать. Челябинск. Ага. Самар, Челябинск. А, купили, да? Алеп траппы пурте пӗрле. Унӑн кунта шутланать, ӑна пине тӑршырман пиллӗкмӗш ҫулта вилнӗ хыҫҫӑн малтан масар ҫине пытарнӑ. Ҫӑва пирӗн пӗрремӗш масар вӑл ял тӑрӑх кайсан варринче пулнӑ, халь вӑл кивӗ унта вырӑнӗ ҫеҫ юлнӑ ӗнтӗ. Ҫук вӑл масарӗ. Пине тӑршшӗ хӗрӗхмӗш ҫулта вара музея уҫнӑ хыҫҫӑн ак ҫакӑнта ӑна пытарнӑ. Ҫакӑнта ун вилтӑпри шутланать. Пӗлтӗр икӗ ҫул каялла ҫак ҫуртне освещать туса тата ак ҫакӑнта ак хрест та лартрӗҫ ҫак палӑкӗ ҫине. Ҫак палӑкне вӑл Нидерланд гранитӗнчен пинне тӑршшӗ хӗрӗхмӗш ҫулта калле 50 ҫул тултарнӑранпа лартнӑ палӑкӗ шутланать ӗнтӗ. Малалла тепӗр палӑкӗ умне каятпӑр, ӑна 100 ҫула асӑнса лартнӑ палӑкӗ. Пурте пӗлетӗп. Тӑрӑр. Сӑн ӳкерчӗк тӑрӑр асӑнмалӑх. Так, может, кое-какие. Угу. Палӑка пине даже тӑхӑрвунпӗрмӗш ҫулта 100 ҫулпа ҫыхӑнтарнӑ палӑк, скульптор Нагорнов тунӑ палӑк ҫакна лартнӑ ҫакӑнта. Йывӑҫсем те ҫав 100 ҫулта лартнӑ йывӑҫсем. Аня. Нумай писательсем лартнӑ йывӑҫсем. Ак ҫакӑнтан, если пӑхсан, виҫҫӗмӗш хурӑнӗ вӑл Яков Горелов Ухсай лартнӑ хурӑн пирӗн. Ҫакӑнта ҫуралса ӳснӗ тепӗр чӑваш халӑх поэчӗ. Тата Нарспи Сетнер сӑнӗсене кӑтартнӑ скульптор Майра Аслов тунӑ. Каллех скульптурӑсене эсир курма пултаратӑр инҫерен. Малалла ҫӑлкуҫ патне кайсан ҫывӑхранах ҫавсенех куратпӑр. Вӗсем ҫинче пуртах хӑш-пӗрсем лартнисем. Йывӑҫсем мӗнле ӳснӗ, ун ҫине пӑхан та совсем пӗчӗк кӑна тин лартаҫҫӗ. Кунта у вӑхӑтра еще пирӗн тимӗрҫӗсем пулнӑ кунта нумай. Чул чул ҫуртсем те мӑтӑмӑшланнӑ ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтра хӗрӗхмӗш ҫулта ҫав ҫурчӗсен сӑнӳкерчӗксем ҫинче паллӑ. Халь ҫакӑн пек ӳссе кайса пакӑшланать ӗнтӗ. Тепринчен тӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Ҫилпене ҫурӑм та пӗртерӗ. Ҫавӑнпа экспонатсен Сан съемный, говоришь, шорт, говоришь, Ӗлӗкхи япаласем начар килсе тытсан та, ҫавӑнсан та ҫавӑнпа Вӗсем мак, мак, как бы подлинниксем ӗнтӗ. Оригиналсем. Оригиналсем. Ну, конечно, экспонаты руками трогать называется. Елена Яковлевна час-час кунта килет, Ҫакӑ вӗсен ҫурчӗ. Фоторепродукцисенче вӗсен ҫуртне эсир курма пултаратӑр. Улӑм витнӗ ҫурт. Каллех кунта, сӑмах майӑн каласан, вӑл Константин Васильевич Ивановпа тӑванлӑ та пулнӑ. Ак ҫак ҫынах лере Кашкӑрсенче Антон Данилов вӑл тенӗ кунта. Малалла ҫавах Иван Пӑртта Ҫеменех аслашшӗ ҫеҫ Никифор тепӗр виҫӗ сыпӑкран вӗсен тӑванлӑ пулнӑ Константин Васильевич Ивановпа. Ялти шкула пӗтернӗ хыҫҫӑн 1924-мӗш, 28-мӗш ҫулсенче вӑл Пишпӳлекри хресчен ҫамрӑкӗсен шкулӗнче пӗлӳ пухать. Ҫакӑнта эсир Василий Григорьевич Григорьев лере каларӑм, кисет Константин юлташӗ терӗм, ҫавӑн валли кисет тӗрленӗ, ҫӗленӗ терӗм. Кунта вӑл Ухсайӑн малтанхи вӗрентекенӗ шутланать. Тата малалла вӑл паттӑр пултерӗн Пишпӳлек ялне кунта эсӗ мухтавлӑ Пишпӳлеке ҫырнӑ сӑвӑ курма пултаратӑр йӗркисене. Малалла вӑл пине тӑршшӗ ҫырӑнса курма ҫулта Ӗпхӳри халӑх ҫут ӗҫ институчӗн хатӗрленӳ уйрӑмӗнче вӗренет. Ҫак вӑхӑтрах пине тӑршшӗ 29-мӗш ҫулта вӑл хӑйӗн пӗрремӗш сӑввине «Юратрӑм эп хӗрсем сире, сана та сӗм хура вӑрман, нихҫан та шухӑ чӗрере пуйрату ҫухалмӗ ман» тесе ҫырать. Ҫакӑнтах вӑл Сунтал журналта пӗрремӗш хутчен пичетленсе тухать унӑн сӑвви. Малалла вӑл пине тӑршшӗ вӑтӑрмӗш ҫулта Мускавра литература факультетӗнче Ломоносов ячӗпе хисепленсе тӑракан университетра ӑс пухать. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче те вӑл айккинче хӗрӗнче тӑрса юлмасть, ҫакӑнта вӑл вӑрҫӑ ҫулӗсенче пулнӑ сӑн ӳкерчӗксене курма пултаратӑр. Чӑн малтан вӑл простой рядовойӗнчен пулса гварди капитанӗ званине илет. Ҫак вӑхӑтра Атӑ кунчинчи тетрадь ятлӑ сборник ҫырать вӑл. Вӑл ҫар корреспонденчӗ те шутланать. Тата ман алӑмра пӑшал та ручка та тесе ҫырать вӑл. Ҫав вӑхӑтра вӑрҫӑпа ҫыхӑннӑ нумай кӗнекесем ҫырнӑ, сборниксем, кайран вырӑнсем, вӗсен сӑвӑсен поэмисем. Икӗ стенд ҫинче эсир вӑл час-час Уфара хӳри пулнӑ самантсенче вӑл хӑйӗн юлташӗсемпе Твардовскипе, Хусан Туфанпа, Мустай Каримпа питӗ туслӑ пулнӑ вӑл. Расул Гамзатовпа, Твардовскипе каларӑм ӗнтӗ. Кӑна ҫак портрета пинне тӑрса тӑхӑрвун ҫиччӗмӗш ҫулта художник Алимасов ӳкерсе пире парнелесе хӑварнӑ. Сӑн ӳкерчӗкӗ ахальтен мар ӑна Яков Гаврилович Ухсай ҫӗр поэчӗ теҫҫӗ, ҫавӑнпа ҫут ҫанталӑк сӑн ӳкерчӗкӗ хӗрринче хыҫалта. Каллех Ӗпхӳре Салават Юлаев памятникӗ умӗнче кунта. Литература нумай тӑрӑшнӑ пирки ӑна нумай наградӑсем параҫҫӗ. Орден чӑн пӗрремӗш пинте даже 71-мӗш ҫулта вӑл Октябрьти революци орденпе наградӑланӑ ӑна. Тата пинте даже 71-мӗш ҫултах вӑл Константин Васильевич Иванов премин лауреачӗ те пулса тӑрать. Тата пинте даже 72-мӗш ҫулта Максим Горький ячӗпе хисепленсе тӑракан преми лауреачӗ те пулса тӑрать. Ҫак премин лауреачӗсене ӑна ача чухнехи Ҫӑлтӑрӑм ятлӑ сӑвӑ кӗнекишӗн парнелеҫҫӗ. Каларӑмӑр ӗнтӗ, вӑл хӑй ыйтнӑ тӑрӑх ӑна кӗсле тӑвӗнче пытарнӑ. Утӑ уйӑхӗнче ҫиччӗмӗшӗнче пинне тӑрса сакӑрмӑн улттӑмӗш ҫулта вӑл вилсе каять. Халӗ вилтӑпри ҫинче ҫӳлте, ҫӳлерех акҫакмех чул тӑрать хыҫалта. Малта ӗнтӗ здесь похоронен Яков Усагина, хыҫалта икӗ чӗлхепе ҫырнӑ вырӑсла тата чӑвашла. Тутӑрӗнче пукан пек ырӑ пӗр лаптӑк шурӑ чул ҫинче хама ларма суйларӑм вырӑн инҫе тавралӑх умӗнче тесе ҫырнӑ вӑл. Вырӑсла «Я сижу на белом камне», видя дальние костры, «Я сижу на белом камне, дорогой гусли горы» тесе пӗлтеркене манса карӑм каҫарӑр. Айӑлрах акҫан пек вилтӑпри унӑн шутланать каллех. Халь ӗнтӗ сывӑ ун икӗ хӗрӗ, Ольгӑпа Елена. Елена Яковлевна час-час килсе каять терӗм ӗнтӗ. Ольга Шупашкарта пурӑнать тесе курнӑ пуль нумайӑшӗ, пӗлетӗр пуль. Ак ҫак Пӗрлехран виҫҫӗмӗш сыпӑкран ҫавӑнтан. Ак ҫакӑнта каллех ак фото ҫинче кам утнӑччӗ ӑҫта вӗсем тесе. Ҫак вилтӑпри ҫинче. Пуҫанки Лидия Сажнинки пур. Куртӑмӑр, куртӑмӑр. Пуҫтарни. Потому что пушар хыҫҫӑн япалине те Ольга Яковлевна пурте ҫынна парасси килмест. Расписаться кто будет? Да, я тоже распишусь там. Ну, распишусь. Ты адрес, да? Куратор. Чӑваш ачисем чупса ҫӳрӗҫ. Чӑваш ялавӗпе. А эпир тепӗр Санчен вӑл Стада пулин ларт та ҫӳлерех. Тепӗр утаппӑр. Кунта каймасть.